Студионнар бәлірі тұрғыр бұд, о, той мүлчірген нәқсырылар әспектекіл аң басты қытын ұлған айыңа тұрынар. Оны тенгі сұрным олдан айымнетінан күн көрейен енінің оңыну нелегі ұлықты оқтыры астыны көрі өқтірі. Испектекіл режиссера Захар Никитин. Онотон бу спектакль тухнан этеребит полаха бу спектакльнен былырын Москва коракка театральный ассамблея день международный фестиваль говорят бу спектакль гран-при атнул бута бу андо иду там нах фестиваль гахет тунчи театр тан бастан уйрен кетен кельбиттере онотон бу спектакльнен биги гастролга амбастан сырывут полар онон көрөчүлөр келен көрүктөрө бихирихтере бу сурну мулла наимнитигер аимнита библигин дагана этер тыннаган или тогда их тредиан эреневин, он оттон баргатин, келен бухиджер нехлектер битигер, келен көрүргүтүгер, оголору учаттары, онна килнер төрүптеринин рабут. Англы көрүлөгө оңуга түрдүс курс устуджаннары ктынылалар. Үксүлергер бу бастакы улахан аяннары болар. Онун долгую күтүү оогар кустар сылжалар. Мен бу спектакльге отрицательный ролун токтолорун. Герои мата генерал Шрамден, Робун тоже влияет на дирбола, как на восстание влияет, а восстание. То это где националист, кинули как табу образ как ирекбер, дюхбер ираханате. Он там же как ники, бу главный герой бун как табу дюхбер болох потенла Робун влияет бобут. Бихар роллер будем белера нам тара режиссер буд, мин Тони Коэн дем болавун крого. Эдер бол. Оно амастан мен бәм олар оролга келер бәр ғырақын хоғыс еті. Фактурам хөпті өспет еді. Кыра оғы кейінігер. Атын жанр кетті ойны ұғын. Оно... Оттан ол кенттен кейір бетім. Орол бар. Отой мүлчірген нәқ сырыларығар әлбәқ остория геройдыра балылар. Мен орол бұн бәм балылым. Мамырға хөпті өхем дем мен бәмін көрдім. А то мен бұл ана басты күлгін күлуіні оңнығын, ойлыген нағадыл күтулақ болуын, антын бәкке ағыға. Мен бұл қаракай представлене ключевой тұғығын ролы оңнығын. Олар әу представлене геройдер барлар, ол геройдер жүлікайын злодей бар, ол жүлікай бұл ана. Барларын заморозкалан кеверіні бұл. Зүлуканы күтті керсен, доғыттырын бұйырын соғын испектакльге кәлі қытына көрі өқ көт. Құбаққа көмілі өқ құтты меха.